project. Kali ini saya akan sedikit memberikan tips cara menghilangkan karat pada knalpot, yaitu dengan cara sederhana dan modal yang sangat minim, yaitu dengan menggunakan pola, sunlight, coils, granjing secukupnya, sama wadah penting buat memotongnya, guys. Oke. Ini cara-caranya, yaitu saya akan campurkan kedua bahan ini jadi satu cara rata, lalu dioleskan kepada bagian permukaan yang ada karatnya. Buat lebih jelasnya kita langsung aja ke praktek, dan jangan lupa subscribe buat yang belum subscribe ya. Oke. Kita akan menyampurkan kedua bahan ini ya guys menjadi satu. Buka dulu ya. Secukupnya aja ya guys. Kita buka. Ini masih segel ya guys. Campurkan. Secukupnya juga ya ininya. Lalu kita aduk sampai merata ya. Oke, sampai merata ya guys. Oke, sampai merata. Lalu kita oleskan pada bagian knalpot yang kena karat. Baiklah, setelah tercampur rata, kita oleskan pada permukaan knalpot yang terkena karat ya guys. Oke, langsung aja.
konten hilang guys. Ya, kenapa tidak kuning lagi?